tikukamba apa za nkhani yoyamba kuti Chakwera atapereka State of the Nation address adaona ngati nchofunikira kuti akumaninso ndachinyamata nde malingana ndi chikonzero chimene akunza akumana ndachinyamata chigawo chapakati ati ali ndi chikonzero choti akumaninso chigawo chakumwera ndi kummawa komanso chigawo chakumpoto kuti akambirane nkhani zokhuza chinyamata zimene zinali mu State of the Nation address. Reaction yanu ndiyotani Maphang'ombe? Choyamba, as a strategy ngati ndondomeko imodzi yofuna kuti alimbikise ubale ndachinyamata komanso akope anyamata ambiri kuti azikhala involved mukayendesedwe ka dziko lino. For me, I think it's very good. Tiziyamikira maganizowo ndi abwino. Mwina titha kusemphana pa nkhani ya implementation kachitidwe kake. Chifukwa 1 ngati mukunena kuti mukhala pa online koma mwatseka kunena kuti anthu sangathe kupanga feedback, anthu sangathe kuyikapo ndemanga zanu, ndiye kuti muona kuti mukamanena mawu okuti engagement kapena kuti interaction, ndiye kuti mwalephera. So for me, the concept is a good one. Koma nkhani ya mmene mukuyipangira is what we may argue and we may differ. Njira ina muonanso kunena kuti onse amene analowa, yeah, anthu akhala kumafunsa kuti anyamata akewo, are you sure this looked staged? Even mene anthu amafunsira mafunso awo chifukwa zikuoneka ngati kuti awawa mwina ndi anthu onena kuti anachita kutengedwa amene audzozota awasakatifutisira sakatibweresera mavuto akakhala mwina pro government ndi mwina motero. So tikucheza actually you even mentioned kuti it would be good atanena kuti tifuna tenga achinyamata ena a DPP, achinyamata ena a UTM, achinyamata ena a PP, a MCP, zigawo zosiyana, gender representation in terms of maskulu, ena ku college, primary, different representation. Kuti tuonedi kuti nkhani zimene zikukambidwa engagement kuchitika ikhale holistic in a sense of representation. Koma tukudziwa kuti kumalowaso nthawi zinandale komanso aliyese amafuna kukhala very careful not to expose themselves. Timaonaso kakhale even kuti ukalowe ku office kapena kuti ena amathamangisidwa kumeneko. Tinaonapo Malema kunthamangisa BBC reporter ku Freedom House ku South Africa. Yeah? So anthu amafuna be kuti aziteteze kuti asakhala very vulnerable. Koma as a concept ndimaona tinali nkhani yabwino. Now pomaliza ndinene mawawa kunena kuti mwina kukambirana nduko koma chimene chimavuta at the end of the day nikhale yomwe ija timakhati kuikamba kodi tikakambidwa zinthu zitimangozikamba kamena we mean it kuti zinthu zichitike. Do we really implement these things kapena ndizongolubwa? Because zinthu zikamazi yankhula and they remain like that, then it's useless, it's pointless. Especially mu chaka cha chisankho anthu amaziona zinthu ngati zimenezi ngati zonena kuti mungofuna kuti mpeze mavoti. So once more, the concept is a good one. We may differ in terms of interpretation and hopefully aphunzira pamene sana achite bwino kuti akamapanga ku Blantyre, Western region ndi kumpoto, I'm sure akhala kupanga improve ma areas amene ndiyankhule motero. Chabwino, reaction imene ya Maphang'ombe amsukuluzi, your initial reaction pa engagement? Ndinene kuti nkoyamba mwina nthawi yankolesa na badwe komano ndiona ngati during my time ndili moyo sindaone mwina this kind of an engagement kuna president apanga engage youth komanso mwina kuyamba kwakeko kwabwera ndikuganiza kuti ndimene ma reactions anabwerera ndisona iyi kuti kunabwera mafunso ochuluka pa ma projects ena zimene zimazakhala kuti no zikupanga overshadow zina zabwinobwino zimene zinali musona muta ndalena. I think it was in some kwanji kunena kuti the presentation imene a president adapereka ku parliament kucha kunali ma projects ena onena kuti they are real projects, they are on the ground. Komano zinakhanga kuti zapangidwa overshadow ndi a few details amene amaoneka kuti solondola pa ground. So mwina president amafuna kuti achinyamata kutheka kunena kuti zimene zikumveka kunja zololo manena zabodza wait a minute guys, pali zinthu easy bomalangala kutani likupanga. So ndikupanga agree ndi Maphang'ombe kunena kuti it's good. By the way, bazifunsa kuti anthu ngala achina uchizi nkandawirati chita undi chani Minister of Youth and Sports. Izizi akupanga presidents kodi siwacho bwezi makhala kuti akupanga engage achinyamata now and again. Okay? Koma minonenera Maphang'ombe kunena kuti a president much as this is good, zisangokhala kuti it's a face saver kuti tinabudula nkakapena
ndiye tikufuna kukhanga kuti tikonze china chimene china ndipweteka kwambiri posifuna kubwereza zimene alankhula amaphang'ombe awakulu ndale tizisiya pambali this ndikulankhula okuti akhala wabwera mtsogoleri wina olo nthawi ya Mutharika I wouldn't have celebrated that alipo anthu ena makamaka mu social media akafuna kulankhula ndi mtsogoleri wa dziko no matter how much frustrations people have abwana let's respect the president tilemekeze even that office chifukwa alipo anthu ena akasema pita pale pajapo how they are going to speak the language they are going to use in talking to their president ndumona ngati kuti it's so demeaning it's so degrading so we might differ pa nkhani za ndale koma rakha kuti pa Mutharika ngati president I don't think kunena kuti a DPP they would love kunena kuti akazamiza Mutharika I don't think kunena kuti IMCP atakhala kuti ali pali menanga anyozere Mutharika because they do amanyozo sa Mutharika I don't think kuti they would be happy to see whatever we have one president at a time this time around ndachakwera so the issue is respect to my offices Let's and respect. the office ya former president Inde. ilandire ulemu Yes. and office ya abusa we can engage ilandire ulemu. constructively titosiyana maganizo koma let's tisankhe mawu gwisa ntchito pochita vent out your frustrations. you know you have seen anthu ena oti you are doing a debate mukangana makhadini ake oti iwe uti view ina ake mmene ungapsire mtima hetha kumenya mbuzi ya munthu aso anofundo sifundo zanani Zathera. so abana we might differ nda president pamene akuyendesa zinthu zawo yes and you're entitled to You're entitled. you can voice out that frustration Nobody- without having to insert Yes, nobody is going to the force office. you kuti ukhulupirire zoti akapanga tarifa. No. Yes. Komano, 1 minute. can we engage Yeah. the presidency, the president, in a respectful manner? He is the president of this country. Chawena Please. ndikuona kuti amaphamvu Yes, onditakasa yeah vuto limodzi mene tili nalo m'Malawi muno as a people timachita attack the person not the issue exactly sono momwe tikambe nkhani ya forex tifuna kuti timutukwane munthuyo it is possible kupanga arguino ndineyo on a matter of principle ndikugwirizana kapena kusagwirizana koma And it's ndikukhabe okay. ndi kumakulemekeza kuti Respect. wanda Yes. nkumandilemekeza kuti wayana kapena Yes. kumamulemekeza anzangani Yes. koma timakhala ngati kuti umunthu umenewo tilibe now we need and no wonder tikumakamba nkhani ya political violence makaso okhuzana ndi achinyamata omwewa chifukwa chonena kuti tikukula ngati anyamata koma osatha kulolera kusemphana maganizo ndikupasana ulemu at the same time so for me kunyoza kwina kumene kumachitika ngati pa social media and do you know kuti ali panthu ena amene panopo they've lost followership anthu ankasatira koma they are losing followership because anthu anaona kunena kuti they're too petty you know sungamangodzuka munthu daily kungonyoza anzako Tukwana. daily kungotukwana basi kungotukwana kana kanthu amata uyu nchisiru I don't think even munthu wanzeru angamakuone kunena kuti ungamatukwane anzako every single day kumaona kuti iweyo ndio upambana no koma we can actually be able to engage on issues nkunena kuti sona ine apa ndiona tanakhoza koma apa sana chite bwino and inunso MCP you should be able to respect anthu amene akutha kususana nawo on that level tilibe ndale zimenezo I'll give an example. yes alipo anthu ena IMCP today they believe kuti mu September 16 mtsogoleri wawo wa IMCP awina yes wina kunena kuti aya no Atawina ndi awina ndi wathu that yes you understand Yes. ama palibe chifukwa chomenyana napo no why do you have to fight Wait wait. for 16 iwewe MCP mmene ukuonera kuti achakulata ukhalamo ndi mmene ukuonera yes wina sangone choncho yes wina akonazo achakulata zikuwavuta Yes. respect that opinion I Yes. guess so why do we have to fight yes so ndimandira kuti kukupatsa opportunity kuti abana engage the president abana apule zamafusa anthu zichi corruption mpanga nayo bana ifa jamani kuvutika nkhani ya corruption kuna kuti it's still worsening yes let's engage tisaipe kutukwana zinthu so I'm hoping kuti ikamabwera ku Blantyre kaya ku Zuzu one aspect imene naona the newspapers quoting amapanga quote some youth organizations yes I don't know
program arrangement town ya tundwanji because Zimene- they have to be guys in this zimamanena Jamata. kuti identification ya anthu 100 amene Yes. inaenda bwanji. Yes. Why didn't you give an invitation to Zipani? Soundeke so fake. Kwapasa Zipani inu a UDM Yes. tibwereseni iko achinyamata anu ka 20. Inu a DPP tibwereseni achinyamata anu 20 mosogozedwa ndi director of youth Yes, wano. yes. Awawaso kuti anthu aonedi kuti anthu wamwapa mwaita nati Kala so more than representatives of youth. And to their credit, Yes. achakwera amapito kankamafuso ku ku parliament. parliament kuli aphungu osiyana-siyana. Aphungu azipani zosiyana-siyana. Ndipo they are more volatile than maybe achinyamata amene angabwerere. And amayankha kumene kuja. In fact, one president amene wakhala kupita ku parliament kuchoka nkamafuso zaka zonse za udindo wawo. So for me, I think that would be very progressive. Ndipo mutakwapanga challenge anzana amene azabwere kusogolo. Kuti kumatu anzathu aja ankayesa so tikhala ngati mwaika seed ya engagement at a very leveled playing field kuti aliyesa atakukhalapo. Iyoyo yankha mafuso Yes. parliament anthu ena akhala kumanenapo kuti yayi mafuso ajamalandiriratu but pamakhala supplementary kapena Yes. pull up question Yes, exactly. which you can ask. Yes. And inenda kandi kumasirira. Yeah. To be honest achakwera Yeah. nde anthu madaba kuti aphungu athu mema pangira phokoso mucha. Mulibe mafuso Abwera afuse. achakwera matuka mema Ja, mucha. amatuluka, and scam. Yes. And never find kuti zimene zozo ile because ile timakupeza kaje wakati wanafuna lelo. Yes. He can take another If you question. can take questions He can pick another question. Or kumabela kunja. ajama na kuti awatetezawo. Yes, Kuti hey. shouldn't be. Zoma na Amene anabusa- anafika airport. Ndikanisa Officer kale wakali. wawele BBC. saboma. Ah. Wasati. Aya, microphone ifeso tizigwira. Ifeso tizifunsa mafunso. Tizifunsa kupachireka pacha. Osakala mwonewo basala Ayi, chifukwa chani? anakazi mbuyo mwezaka lekali. Then he goes to BBC. Ah. Auka Kumene- mafuso da madifusa ifeyo. You know those people they ask us questions in the list. Yeah, Yes. mama difusa na mafusa. I contribute questions. Yeah. Ana akakuti amatulusa president aja a president akhala kupita akayendera kunja ndi kunjaka kumana ndi atulankhani umeko muganiza kuti akhuza kafusa mafuso yake. Do you think if we enjoy if our president is being embarrassed on international media? No. When if we can also help him. We can help. Tikamachita manyazi tose. We may differ on command as a country tose timachita manyazi. So timagamba nkhani ya chinyamata kwina kuti akangoturukirako. I want us to watch these two videos quickly. Ndeti kambirane achinyamata omwewa amene amakumana apulewa ndi zimene akuchita mwina kunjaku nthawi imene tiliyo. Obi tasewera tima videos takumachingati. Serema. Kali moto ya MCP imene imapita kukapanisa msonkhano ku Malondani watiye nyambi yafika pa Serema apa yapanyika imene mukuoneramo it was almost new manthupi anditu aichita zoichitachita yetu palibe sina za anthu ati osama hivi apa angalika ndithu kuti atose injini mukuonera mukituzi munditu anthu alikilika apo tisadapa ngudakale fomu koma zovinawo sanafike be kumalomba ngamukuzatisira mapolisi libe gali moto kumene athamanga bwere pano amene pakathawe yakakakakira zichitika ndithu pa Serema machinga tiye kapolomba yetu live vijana live kama ya Congress yele Congress maila malele Congress maila malele ngopora ni ala kubana batala kwejizi kama ya Congress janyua ni yejo awe ngwesha kwera Congress ya inuka bana Congress ulendo Kama ya Congress ni nyere jipite Lero limeneli kumachinga kuti timati kwansanama kunsanama kumene achinyamata ena aphwanya galimoto za Malawi Congress Party chifukwa chokuti kudali kusamvana. The issue is kuti muone mu video mucha obiti kama yankhula ndio tutha umaponyaso zithuzi zinazija. If you see
simukuonapo munthu wamkulu wina aliyense ndachinyamata amene tukambira nawo amene nkhani yawo ili mbwala papa kodi tizikhalirana bwanji mu nthawi ngati ino Achuga amene timati asogolere amawa yes Malawi wake amene tikumanena kuti ya 2063 awa 2063 awa ena azakhala ali pasogolo ndithu asogolere yes koma can you imagine the kind of country we're going to have if this is the kind of caliber of young people that we are raising ndizinthu zomvetsa chisoni takhala tikumanena kunena kuti olo mutakhala kunena kuti anthu simukuwafuna motani ontakhala kuti congress iyo kandi DPP kandi UTM madana nayo motani koma tisayiwale kuti first ndife anthu zandalezi inu kunalibe DPP kunalibe UDF kunalibe MCP zinachita kubwera izi tazionaso zipani zimatha so tisamakhale kuti ndalezi zichita kupanga mpaka kupanga define our whole life no there's life even outside and a bigger life after politics so kugwisidwa ntchito ndi anthu andale nkolakwika kulephera kuvomereza kususana takamba kale ndi kuperewera nzeru inuyo achinyamata musalole kugwisidwa ntchito ndi anthu ena komanso painu nokha muchite manyazi nde mwajambulidwa zithunzi akakumangani kana kamuzinena kuti witch hunting aboma akudana nafe it can't be like that is easy tinanena pa program pano kuti zachita condemn violence in all its forms kwa kuchitida kwa wina aliyense kamuchitira congress kamuchitira DPP ndena nkalena kuti nchifana mungozuzula congress nati enawo ayese achite against congress tizazuzula tinazuzula zimene zinachitika kundirani tinazuzula zimene zakhala kuchitika ku central region tinazizira kulowa chile tinazuzula ndipo tisitizasiya because what is wrong regardless of who does it exactly amsukuluzi munamukoneka kuti makhuzika kwambiri the issue here is akuti they were being provoked kuisatira nkhaniyo provocation yake kubwera pamene anthu amene anali mukali moto akuti amanena kuti boma ndilo bweri achakwera sakuchoka ndi anthu malingana ndi mikwiyo yawo mmene mavuto awo amene akukumana nawo kumaona kuti mavuto amene tikumana nawo I think ndi amene ali boma ndi awawa how dare you do now here is our issues I want us to reflect on these two issues kodi when you are being provoked how do you behave under provocation number one number two kodi iweyo amene ukupanga provoke wanzako how do you tingamakhale bwanji how do we because President Opuma Bakiri Muluzi achita condemn and I think I've seen UDF yachita release a statement that is condemning I spoke ndia President Bakiri former President Bakiri Muluzi kusema kuti no iwo ngati ife UDF ametina panga fight for democracy timakhumudwa tikamaona such instances izizi Jonah mbali mozi mbali ziwiri za coin mozi kuti akutiputa ekena atabwiza chipongwe tizikhalana bwanji limozi pamene tikusemphana mazochita ndi maganizo ali kumasana amene timakupanga yanu share ma clips awo yes nanena kuti iza baka disturb my day yeah chifukwa sindikudziwa kuti anthu timaganiza mwanthu wanji and I don't know kuti ngati Malawi tikufuna kupanga transform koma ubongo wa anthu amene ali opakana transform kutsogoloko ndi awawa ndi kuti we're in for more trouble kutsogoloko number one ine ndimanena kuti olopata khala kuti ndi akazanu akupsesa mtima cha mtundu wanji kamuti apeza ena akutuluka nyumba mwanu then kutenga chikwanje kukhapa ndapha munthu then kumanena kuti nakwiya kwambiri sakana nditero this wouldn't even make sense still mwapha munthu ndi solution ngonena tema ndikayetu ngone solution mwana uli aiso akutunga nyumba mwanu amadani nyumba mwanga sipula kazana tudatu nyumba mwanu my point is ulia kuti abana sipakhala justification kuti munakuya mwantundu wanji pali njira zina zake zimene uthokocho era sapathokochoka panyumba ndibwerabe ndikuyo utanthera ngonena hayi ndikunena zona zeni alamu athako aonere kumene apase license yasi kumozi maestro my point is ulia kuti ndikambe pawiri mmene mukuti zimachitikira kumachingamo yes akuti kumadutsa chigalimoto chachimkuza mawu kuti achakwera sakuchoka boma ndilo mweri ndikuti ka slogan kaja nkamwano anthu amakamva kwawa ndikowawa ndivomerezane nanu kunena kuti
mwina nkutheka wina amene akamamva zoti boma ndi lomweli ndi munyengo zimene akudutsa muno wagona nayo masiku 3 ndiye kuti chikuma kupa mkatimu akuti chani so kwa ameneyo sakumota boma ndi lomweli kwa ameneyo akungofuna achakwera pa 16 September atapakira zipita chifukwa akumva kuti lazunza now ameneso akupanga package mauthenga adziyang'ananso sensitivity yakudera fanthawi zina umathokona kuti kunoko mmezi ilimu tita kupereka uthenga muno bwino akulu kumata kuyinja even last minute kuona ndi mene situation akupangira mu ndisinthe yes so ukamapitaso kukhanga kuti wapaka provoke it's something else so the packaging of the messages and andale asamaliseso number 2 reaction ya provocation yes do we have to stone anthu ena galimoto yawo because takuya sakudziwa kuti fe tikona tinjara sakudziwa kuti fe katunda kukwera ndanga ngati wayeneriso msonkhano musapiteko so yeneriso msonkhano kwanu khala losapita koma kuti mpaka na tiyambe kuphwanyirana galimoto ndiye ndimaona ngati kuti amuluzi ndi azinzawo ndo phindu lake la multi-party democracy ndiye sili kugwiratu chifukwa tonsefa bwana sitingakhala IMCP tonse singakhala DPP name the parties that are here singakhala UTM tisiyana ndithu so IMCP amene akhulupirira MCP njabwino asiyana amene akhulupirira zawo amene akuti DPP ndebola apanganso amene zawo UDF bwa komanda kunena kuti tipange zawo savage mene zachitikira kumachingawo izizi zopepera zopepera kwambiri and we shouldn't condemn this chifukwa ali bandala ena amataka na zimenezi sakudziwa kuti anthu akwiyayi so what anthu akakwiya ndezi zikhabana tizipweteka ndife amalawi dziko lindilathu ndilimozi lomwe tili nenge chinthuchina musalandilande microphone yes ndakhala ndikumanena mubwereza kunena kuti ino ayezekeyo ching'oma ndi timu yanu mukamayang'anira zinthu zinazi ku polisi nosopano kumakuyang'anira amene makamba homeland security kamba za maiyolamu ndi timu yawo kunena kuti timanena mubwereza pano mukasirira ena osachita kanthu zikachitika izi kudzathamangira pena amanoto mukwisira chito how many times have we spoken kuti tamangana apanga zopusa za kumboys akhapa DPP wa nothing happened sada wamange khali generali inata and then they claim kuti anamanga amana aina lizwanje kuli Longwe that wasn't even true ali kutiko uratu afuse pano makala kuti khani yawo ilipati sakuzani atikuseni taone ba suspect sama honest list yawo ana agenda akumkuyu ndi timu yawo kundilande uko ena anavula azimai IMCP bandilande ukakwera ndani nakuti akulu these are thugs tate ngani mwatsekere ena atengere phunziro popeza tikungwang'anira anthu sakutenga phunziro this will continue kubwera kundukuzani tikapanda kusamala tidulana malire ini muzipanga kampeni kwanu kumweko ifeso simfika kuno because zaidi ya kukumwe IMCP would think kunena kuti atumina na DPP that's how they're going to conclude kabila atumina ndi chipani china chake chonea kuti kabila UDF body kumwera you understand yes so kupeza kuti tambogawana ili pakati kwanuko ife tipanga kuno nkhani ya mayankhulidwe yes pali mawu amati emotional intelligence nimuonanso ngati emotional intelligence yofuna ndimamvera msonkhano wa kuzomba wa UTM panabwera ndithu mtsogoleri wina amenepo akuti tatopa kuyika nkhalamba pa usogoleri ndiye ndimaganiza kuti pamene akunena tatopa kuyika nkhalamba tanthauza ndani now mawu amenewo kundaleko nali mawu nena kuti anthu koma when you think about it utakhala kuti iweyo mtsogoleri wako nona ali 70 years ali 80 years ungalandire bwanji uthengawo muona kuti pali zinthu zina zonena kuti mwina mukaziyankhula munyengo ina ndi zinthu zoti you may be misunderstood and unfortunately menga tikunenera depending iso ndi kumene wapita chifukwa munthu zimene akunenazi munthu uzikhala pali mawena amati context specific munthu uzitha kukhala ndi nzeru zomaziwa mzimu wachiziwiso omaziwa kuti kuno ndili kuno nkwangoni ndikakamba zonyoza nyama zomanena kuti amwene anthu amadya nyama they're out of their mind vegetarian ndikuti utha kuyenda m'mikondo ufa so nthawi zina ndaleno pamene mukupita kuma kampeni emotional intelligence nchofunikira komanso mukamapita
timatoka ndika debriefing meeting timatoka ndika meeting kumene tikupitako ngakhala mpingo zimene samachita kumene tikupitako kwa Chisilamu kumene koko bwanji tikayese kuti tisapakapenge mpaka motere kuti kabwere exactly you can be able to do that. So ndikuona ngati nthawi zina andalewa amangoti wina aliyense amene kuoneka kuti ali ndi mulomo atha kuyankhula kamwa ndi brain malowera mosiyana kuti umamva give you an example anthu ena kulonjeza kuti atetiza anzawo akuti usaope yanjani kuna iyeyo you understand what I'm saying? Yes, exactly. Kuti wakupempha ndani security? Number one, iweyo can you even protect yourself? You're failing to protect yourself. You were crying at one point. Kuti guys, this is too much. Now you are. Can we please make sure kuti tikuyankhula zo gwiriza. Anthu amakomedwa. Yes, samakomedwa. Tikhala tikupita ku break, tikachokera ku break tipitilize wireless zanu komanso amene maonera program imene ndi ya hot current. Program imene timabwera pano kuzayankhulapo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Now, pali nkhani iyi imene anthu akukambirana, nkhani imene iyi ndi ya zaka za munthu amene akufuna kuyima pa udindo wa president. Pali nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi imene anthu akunena kuti kodi nchifukwa chani tinanena kuti munthu akhale president mdziko muno azikhala kuti wakwana zaka 35. Yet tikunena sotokha kuti munthu amene akhoza kuponya voti azikhala kuti wafika zaka 18. Kodi iweyo umatha kungosankha president koma iwe sungakhale president? That's the argument kwa amene ali mbali imene. Then pali ena amene akunena kuti kodi sitingayike malire kuti munthu amene wadusa zaka zakuti asamakhale president pazifukwa zokuti munthu yongwa mkulu kwambiri akuyenera kuti ayambe kupuma osati kumpasa ntchito zotopesa za upresident amene oso alipo ena. And nene kuyambira kunoko ma interest anthu amene wawa ngosiyana. Enawa akuyimira chinyamata. Awaso amene akuna kuti wina azidusa asamaduse zaka 80 akuti akuyimira chinyamata atifa yoti sitikupereka space kwa chinyamata. But you can tell who they are targeting. The timing. And the timing. And we have said here before. And I want you to remind you a classic example. Yes. There was one Secretary General Yes. who said kuti mukumane ndi president muzidusa mu office mwanga. I believe at that point sankaganiza kuti sikunatha za Secretary General. Now he's not. He has to go through somebody. Another one. That probably might not, they are not in good books considering in the many idachitikira chisankho ma whatever. So malamulo ena timaona ngati tikuwayikira anthu ena koma pama osazindikira kuti tizakhala side iti ya lamulo. This issue uchunga tiyambe ndinoyo. Mukuzona bwanji pali mbali sikwidisi. Malawi ndomvesa chisoni. And chimodzi chimene amapangisa kuti azimvesa chisoni mfanyonena kuti timasankha kuti zikhala anthu omvesa chisoni. We choose. Nkhani kuti tingoyiona ngati nkhani payokha sitifuna. Timafuna timake ndi kuipaka makaka azinthu zosiyana. For example, tikamakamba nkhani ya age kuyendesa udindo. Kodi ndizotheka kuti tonsefe tichose ma interest athu tingoyiona nkhaniyo ngati mene ilili. Pokonda Malawi ndiso golo lake kapena ayi. Muona kuti ayi ambiri fiti kamakamba nkhani imene timakhala kuti alowa kale mazoni athu ma safe zones and we are very defensive. That's why timalephera kuti tigwirizane zinthu za nzeru kumanga ndi kusogolera dziko lino. For me, two issues. Number one, Amalawi tiyenera kusankha. Ngati tikufuna kuti tiendere, ngati tikukhulupirira kuti age imachita affect usogoleri, then tigwire chimene chitagwirizana. And ngati tikukhulupirira kuti age imachita affect usogoleri, tisasankhe mbali. Ngati tikunena kuti achinyama ngati kolowera ku president tikunena kuti tikeko zaka, it means kuti mukuvomereza kapena kuti mukukana kuti kapena muvomereza kuna kuti zaka zimachita affect to president. Therefore you must also accept kuti kuzaka kumapeto mweneso tumike cap. Logical. Ngati mukunena kuti ayi tisaike zaka ngati pali minimum kuika to maximum. Exactly. Koma ngati mukunena kuti tentike open. Yes. After all, kodi ino mutatenga mwana wa zaka 5 or even mwana wa zaka 5 afuna u president. Ino mukamvote kuma ndu fulo imi
People still chifuka is easy. No. Timafuna we're very hypocritical. Yes, I hear you. Ngati kuti za age tiziponye uko. Yes. Musaike poza kuti minimum, musaike poza kuti maximum. Koma ngati mukuti za uku iyai munthu zaka 30 ubongo makhala kuti suna khwime. Then muziweso kunena kuti ali panthu ena amene pa 90 years 80 years ubongo wawo makhala kuti uli mu dementia. Yes. Amakhala kunena kuti akwamba kuyiwala zinthu. Akwamba kugona pampano sanga khale pamalo amodzi nthawi itali because mwina so akuzonongera ma zinthu zosiyana so mukachita affect mukaona zimenezo zomuona kuti mwina zaka zija timaika limit. That's why muzaonanso kuti even retirement pa company pano inu ndine tinakhala meeting tikapanga debate kuti kodi pa times pano anthu tiziweruka zaka zingati nde inu ndine poti chaka ndi chimozi ndani pali mozi koma ndaona anthu ena kupanga kunjanja kuti kodi yenye matayi la hot current why you not tichoke pano koma nkhani ndonena kuti let's accept kuti ngati tikunena kuti tipangeza age then sangane mbali koma ngati kuti sangane tisapange za age then don't put it there. Vuto AMCP mwatenga ichichi ngati mwayi wonena kuti mwakhomere adadi kuti asaime samachita ubisa. Yes. Team imene kunena kuti age limit ikhale 8. Yes, they are trying to stop exactly kutalika kuti asafikisane. So aliponso ena amene akubisala kumabungwe kupana kuti ndi mabungwe achinyamata koma we know alandira anthu 300 million Bafuna mchule figayo 300 million kwacha anthu kuti athamange kuti adada asaime. anthu akamapita ku parliament amapanga lobby zimene zikuziziwa and lobbying iyo simakhala pakamwa masiku ano lobbying imakhala ndi phukuso imakhala ndi ndalama zache so tikudziwa zonena kuti alipo wina amene akupanga lobby kuti anthu akapita ku parliament akavotere kuti now ndikuchenjeza na UDF DPP. You know, nthawi zina zinthu zina zimatembenuka because nthawi yanuso zinalipo zinthu zina zimene inuyo munkagwisa ntchito majority yanu munkagwisa ntchito resources in government kufuna kupanga zinthu kuti parliament iziyendesa zinthu zanu. There was also a time like that panopo msaoneke ngati angelo kungoti what we're saying is tenti sangane za makaka tenti yangane za ziko lathu. What is in the best interest of this country? Siku mukwambiri ndikuona msuku mufuna mulowepo they are pa 300 million. Yes. Na for mulango ndi yes abana and by the way yes Malawi Law Society yes ikunena kuti the constitutional gap palibepo for you to change pamena makhale gap which we must agree kuti there is a gap. So far there isn't any gap that we are trying to address. Sikulina ndabwera pano ndukamba za abusa ojia mukumbukira yes ajawadabala majekita achilendo ankati musafuse kwenda chokera kuti masiye so leaders ena akangotsekula pakama umazo kuti rubbish rubbish kodi awa 71 anakumana ndadadi wandatisa tesiyani kaimene asinondena kwakana okay chabwite patuka 300 million kwa chaina imene apita kwa ma CSOs ena achitenge chimene chija chipite ku parliament kuti ukadziwe kunena kuti ndizopepera the names menya galu kuti uziwe kuti mbuyo yake ndi ndani mutu awawa ungaganize izisi you see kuti they are very sharp as persons komano pabwera 300 million kwacha motivation at a time imene Malawi akupanga struggle mmene tukhaliramo some people atakuma masiweresa 300 million kwacha then ofani nene kuti akulu as it is kulibe ineyo scientifically kuto munthu akhala kuti ali nzaka zochepa ndiye performance imakhala kuti ndiyabwino we have seen presidents across the world in Africa even here in Malawi onena kuti ali nzaka zabwino zotsikirako koma have they performed kupeza kuti mwina zero atoka mtundu wankulu kunjako kaya kuno mwina wapanga perform ndingopempha kunena kuti ngati DPP akunena kuti ife tidangwachikulire imweyo asiyeni ngwawo IMCP ngati wanu alochinyamata ngachakwera go for yours mutsango auza masapota anu musavulira muthalika at DPP you will not convince them no matter how much you want to talk about anapanga wawo kuti ndamthalika so izizizi zomanero tioneka ndalama tapatse abana tungo ta nthawi yathu pachabe ngati mayikhulupirira kuti ife tapanga bwino
kapena ku opposition ko takutumikira bwino anthu atikhulupirira chifukwa chake pamayima anthu kuti anthu asankhe asakheokha zomakulana asakaimezi pali ngozi wanda. Yes. I do not want a scenario ya Mozambique icha. Imagine izotsatira mdziko munomwe alipo anthu ena amakhulupirira kuti ifeyo wathu ndi Chakwera no matter what. allow them respect them. Ndi alipo anthu ena amene akukhulupirira kuti come September 16 amuthalika athu awina kapena akabambe athu awina. Amene also ndiwo. The moment you try to throw spanners kuti wathu asaime wawo asaime abwana mukuputa nkhondo dziko. Malawi imene ali pakadali pano. Let's not bring in my issues that are to poira to do political unrest in this country. Yes. We are already on fire. Ndimavuto ambiri dziko muno. Komanso mwina kungonenanso kunena kuti ngati mbali mozi ya strategy itakhala kuti ndi strategy yanu akuboma mwina timing ndifuna ndiyankhule mwaulemu kwambiri kuti nkhani ya timing mwina yakuvutirani chifukwa munakhala kuti chinthu chimwina mwachibweresa nthawi ina before ya koma kuchibweresa mchaka chachisankho Adzona kana paka pani ndikupasani chisankho zabwerapo tikumbuyo zimalephera zimalephera nditu it was Timothy falling flat on its nose. Yeah. Now they are trying, they continue to try kuti ibwerebe ndintu. Yes, mali mupeleka ku Zambia. Yes. Ku Zambia chechi zikwavuta so tumwe. Ku Zambia kuli mgwirizano. Ati tonse zina la minyama lija. Timakhala timakoperana aku Zambia na ku Malawi. Ngatenga nyama ya ku Malawi. Ndiye facement nkanena siku na former president afuna so kuima. Kuli Mai Joyce Banda, kuli Muthalika. Ukonso alungu ayigalungu afuna kuima. Akwakhia so. Ndiye mukoti ndana meya chigamulo kukoti pa. Kuti awasanga tani? Sanga imi. Yes. Koma ndiye tosala sija balalika. Koma chisankho chawo si cha 2025. Chisankho chawo cha 2026. So what I'm saying is nthawi zina mkamapanga in terms of strategy, yeah? Mmatha kupangira kutali. The fact that you have been failing before means usite jani yopena pake mina sinali mina sana million nakabela nthawi imene yoyo mina nakalowa koma pano over the timing even when aliyense atangweiona aona kuti ayi ndekuti mukhangati muli ndi chipongwe chimene mufuna kupanga anzanu komanso mwapasa political mileage yonena kuti ndekuti mukwaopa. Yes. So ngati Muthalika simukwaopa leave him. Yes. Flow him down. Yes. Flow him down. Yes. You know, aoneseni zimene ankalephera, aoneseni zanu zimene mwachita bwino, and allow Amalawi kutakasankhe. Yes. Beat him hands down. Yes. Aime apo pa. Aime tulusani wanu. Muthalika adapanga interview Brian Bashamba. Akalita kuti akambaza age limits. They know kuti if I'm going to be in the ring, so I'm trying to still believe Mwapasa mangolomera. Exactly. Pela kama mpasa muntu so peda force courage. Atagwetsa. Ngati simu wanda ife paroba yes takharwina kuti pala mphera ke kama kambaza ife. Yes. Will not dignify them. Will not even mention them. Ngati mukana mthanda panopa. Asiyeni. Kuti uone ma comments amene akubwera pa anyamala mabando, ena mabando. Akuti tukwana mukuyamikira MCP zimazoona izi. Koma tibenta njovu kamaenda chifi. Simadadaula gala kama uwa. Gala uwa. Unaza kuda say I'm an elephant, you are a dog. So you back as a dog. Continue to back my friend. But stay in your lane. Stay in your lane. Komano ngati DPP amanga zopoira. Timane kuti zizopoira. Yes. MCP amanga zabuno bwino tombera so much. Yes. That's how it's supposed to be. Exactly. Osaopa ya mamuna zako mpajuru malinga utakwera. Munakumanya kwako tulusani asanke. Fair and square. Exactly. Ndiyeno tili pankhani yomwe msanga pakumaza mvekaso kuti parliament ufuna itaunikaso 50% plus 1 despite kuti court Supreme Court of Appeal idati pasa definition ya 50% plus 1 bali malingaliro kuti titabwereraso ku first past the post bridge daiwolokera netufuna tiwoche kuti wina sazawolokeso bridge ngati mene. How do you react to that even thinking yokuti some people also want us to again define what is majority? Hypocrisy. Mawa can hypocrisy. Hypocrisy nena kuti iweyo unagwisa ntchito chinthu chomwecho kuti ulowe mboma. Ndiwo ona kuti cheapest advantage neighbor. Nzangaye. Manje sali ku tentani tawochani chinthuchi.
at the end of the day ndi integrity chifukwa chinthu chimodzi chimene MCP manena ni nkhani ya integrity. Yeah. So high five. Mu high five muja integrity. Yeah. So if you talk about integrity ndi khaidwe lake limene lili muona kuti anthu asiya kulemekezana kuti sinduna anthu a integrity. Once more ndinamvapo kuti anthu aku MCP akunena kuti ife tithakuima tokha ndikudusa samatero ndiye tifuna apase mwayi oti azapange zimenezo pa 16 September azaime okha taonaso akabambe akunena kuti tizaima tokha tifuna so akabambe tizapase mwayi kuti azaime kanda TF kanda amene aliyense akuti afuna azaima yekha amaya akuti afuna azaima pa yokha zaimeni congratulations chimene chiza kuchitikireni kumeneko tizaone alimodzi tizakambirana but for now good luck kaimeni noka chabwino tisunthepo pamene popite ku nkhani yathu yosirizira koma anthu amatikumbusa tinkakamba za SKC Foundation timaona ngati mukupita kwa nthawi maybe sitingakhalenso relevant koma the issue was kuti padali kuona mosiyana ndi foundation major kuti zidali zofunikira kuti UTM asapite kodi mai chilima madandaulabe kuti khangati mayankhwena palibepo boma libwere bwanje nanga president adayankha bwanje musona adakhuzapo nkhani zimenezozo. I think those were some of the issues maybe for now tizisiye choncho but you never know so goloko mwina azikhozo zatuka but nkhani yathu yomaliza ni nkhani ya mafuta tinene pano kuti mafuta akupezeka petrol ndi diesel akupezeka pakomaza khala pena pake kamphekesera anthu amazapezeka kuti uona ti magamoto tufuna tiyambe maqueue kena katasiya whatever you're doing tini mafuta ndi diesel. However, people are still paying attention to my trends amene akuchitika. Tidanena kuti tufuna tisiye kugula kwa madobadoba chifukwa choti madobadoba mafuta awo ndodula nde boma la Malawi lizigula ku maboma amene ali ndi mafuta ma gulf countries acha government to government. Kumalawi kunoko malingana ndi chikalata chimene adalemba unduna woona za mafuta migodi mafuta ndi mphamvu adanena kuti NOCMA ndio mwayisankha kukhala a government agent kuti NOCMAyo ndio mwezikambirana ndi manokuma anzawo if you want to understand it better amayikwe now because NOCMA ndi company ya boma kuti zikambirana umene koko ndikupanga koma no katikatimo ndiye muli chipwirikiti cha zinthu zimene zikuchitika because pali government to government ndi United Arab Emirates UAE then government to government ndi Kenya. Now kuti zinthu zimwina ziyende bwino malingana ndi kuona kwa president adaganiza kuti pakhale ma committee ndipo pali ma committee atatu pali coordinating committee kumene kuli nduna ndi ma officials ena kumene I think even SPC ali kumeneko then kuli technical committee kumene kuli makampani achinamerawo NOCMA chanchana ali kumeneko then kuli advisory committee more or less like private kumene kuli achina chair Azaki Kawalala kuli achina Ben Wanda achina Helen Buluma ndazinzawo ali kwa advisory committee ngati makomiti atatu amene akhale pamodzi nkuthandiza kuti kodi za mafuta zitipanga bwanji. Imene yatsitsa zaye kuti njovu ichoke mnyanga ndiyo kuti mu December a president anapita ku United Arab Emirates chimozi mwa chinthu chimene amata ukapanga kumeneko uzikakambirana nkhani ya government to government fuel deals. Whether that happened or not we can't independently verify kuti di zinakumana akanakumana di yes kukambirana di yes we can't independently verify what we got as a report was a president anatuza kuti kubwera anthu ena amene azamalizise kupanga za technical issues kuti mgwirizano umene utani upangike vuto onoli pa anthu amene wawa chifukwa choti meeting yoyambayo idali kale ndi zinthu zina zimene anthu amati kuti anthu andati amene amakumana nawo kumene kokwe kutatauza kuti second meeting iyo ngati anthu amene amakumana nawo sadalidi anthu amene atakumane nawo ndoti padali munthu wina amene amakonza katimu kena kake nkumapinda president ngati akumana ndi anthu amene akuganiza akumana nawo asala amenewo nde kunabwera anthu amene wawo azithuzi tinawo maina out now director of work are these government officials from United Arab Emirates or these are private traders these are private people that are coming here ngati ma private kukusankula pamenepo pamene pali nkhani ngati pali anthu ena amene akumapanga create anthu nkumana kuti anthu awa ndamene tukambira nawo ziko to ziko yet anthu amene usi amene wo what are we doing and for me is the president aware that anthu amene asankha muchibwe because anthu amene akupanga zizi akuchokera makomiti atatu awo ndamene akuchita create these people for their own personal interest what are we doing ochunga by the way
lelo tinali limodzi kumaliro and anthu mukakhala kumaliro anthu amakamba zinthu zambiri makazi bambo tikakhala kuseliko timakamba nkhani za ndale za mpira ndi zina zoterozo amuna ndazimayi amene amakhala nyumba munkumalira kumazi bambo amakamba zinthu zambiri sikuti timakhala sole timakhala sosole koma mwina makhala somwayi onena kuti tikukambirako mwina zinthu zakukhosi zokhuza ndi moyo wathu wa dziko lino ndiye munthu wina wankulu ndithu amandifotokozera kuti do you know kunena kuti mafuta panopo mmene zilili zikuoneka ngati zayenda koma if we're not careful tikubwereraso komwe kuja sindipereka information mana ndipasa directly chifukwa nditakuita cause public panic so I would rather not koma it was not a good one now for me kamugwirizana nani kasimugwirizana nani koma I think kukonza makomiti atatu okuti aphike nsima imodzi kwa ine ndivuto chifukwa komiti nali yonse ikuzionesa ngati kuti ifuna ioneke dolo even zoorganizira kuti akubazo titazika pambali koma the mere fact kuti there is a technical committee ya wandalewa ina akuziona kuti ifendo odziwa ophunzira the technocrats ena akuziona kuti iwo nde independent more trustworthy at the end of the day no semfuna mpange chinthu chimodzi ine ndikuona ngati kuti the fact that amanena kuti too many cooks amaunongaso zophika yamchingereza matero so for me I think we cannot afford to have this anthu achuluka komanso anthuwo akudya ma allowance sikuti angokhala mmakomitiwo amadya ma allowance number 1 number 2 zinthuzi vuto lake tisamanene mobisa zimalowa kuti ndipindulapo chani chifukwa sinakankhala kuti is purely about kuthandiza dziko langa and I believe my solution yawabwe zatachitika kale the reason why anthu amafuna kuti azere mwa iwo kumbukirani anthu amene amapereka mafuta aja nawonso ndi anthu a business akunja iwo aja they are not ndi anthu oti ndi amakobiri ochuluka for them kunena kuti $100,000 is nothing for them ndi amapanga dango nangasa kulimbira na business ndi amanena tikupasani chakuti tipasani fe business kuseli kutipasana chakuti nchifukwa chake kumbuyo kuti nakamba nako kuno ku Malawi timalolera kugula mafuta odula which is what we are doing by the way madiro amene tikunena kuti government to government akuoneka kuti they are more expensive than kumene magula why then what are we doing what's the point why are we changing chifukwa chimene timafuna zinthu zodula nchifukwa chonena kuti amakhala kuti achita factor in china chake cholowa mthumba mwa iwowo ndi inuyo ndi chifukwa zinthu zimakwera tikudziwa tinakakhala kunena kuti all we care about is Malawi tinakhala chimene tikuganizira ndifuna kuthandiza dziko lathu mitengo ya mafuta imene tikugula sitinakalola palibe munthu amene angakonde dziko lake amene angamanena kuti tagulani chodula there is no way you people tikuchita na advice ngati mukuonera program uyu can you love your country for once chonde mimba zanuzo matumba anuwo muzasandrama mpaka liti and at the expense of poor people mafuna kuti anthu azima makiu inuyo ku bank account kwanu ndikumamaliza nyumba zanu za 3-4 stories mamva bwanji tamachitani ndithu chisoni muzichita manyazi komanso muzikhala ndi umunthu kumazibweza nkumanena kuti ayi tipange zokomera Malawi because all this complication is simply because there's personal interest before in front of national interest. A president momwe amanena kuti can we change kuchoka kumadobadoba tipite ku government the thinking is kuti tikhoza kupulumutsa ndalama tikamagula boma to boma tikhoza kupanga negotiate good deals azitipasa nthawi yaitali yokwanira tisanalipire pamene tikuthamanga kuyang'ana forex anthu ena atengerapo mwayi as I'm talking to you now there is a letter that we have seen ikuchita propose kuti can we be buying from March to December under interim which is more or less like an emergency. Why are you giving it up to December? Are you saying we cannot fast track in my discussions that the government to government is going to give us value? If it's going to justify why and trust, you cannot go back to the president and say, Your Excellency, I think immediately we've just realized we are paying double. Now, and hold so uba 7-1. Arakauti or some committee muja go saba fine and good koma muja mwana mpena yake akuba atamgali amene
they'll do everything possible, even to hide some information from the president. As long as they're fattening their pockets, it's fine. My only worry is kuti chitupsa ichichi chituluka tsikulira nthawi yachisankho. etu. And then the president amene was trusted you. Hai mene yoyo anthu ali makuzi akuvota mawa. Anthu azali zachakwera. That time ndi boma lawo. So tinalira mubwereza pano kunena kuti anthu ena amene a president akwakhulupirira. There are people the president must not trust even an inch. Unfortunately, the amono kanduchenjera ndakuthoma lilime. Bana, we followed the people that came. Is one name Moza amene akuoneka kuti kungwatola. And now they are private sector people. You brought them as officials. Aboma kuzakambirana government to government deal. Who is doing this? Who are they fully? Who is doing this? There must be someone. And they think they are clever. Who will not find out? Now they are awareness. And this information here, in already I'm panicking. Whenever you don't get in, I'm already panicking. Amenepo ndeba siliziro Zibole. Yathu. Feyo ndifantu. Ifeti mafunisisa tizibwera pano. Koma pena provocation njani. Indeed. Guys, you provoke us. No. You provoke us. You think kuti niyo mukoza kumabwelesa anthu aboza mana mati ano ma officials na government officials maza kambirana ndi anthu kunoko and nkumaika pa list pake akomana ndi vice president akoma azikauza zinu these are private people that are coming here and guys For what? first mango bwera pano tungu yankhula za Yeah. wina also ndule timango gwira kwa mako koma inuyo inu mukonera inu akudziwa tukamba zuri zona akudziwa awa ndi amsukulusi awa na mapang'ombe ile ndevu zamwayi ziko lathu timalikonda inunso likondeni.